kardom kadokave ta, lasi puthot ilitum chetongthulo lake Luri Resetu pu a-channel along. Lasi pini neli nangkethan damji alam abangke lake BJP atum itum kedukdet kelakdet atum aphan nangkether nangkehap. Lasi halabangso nangkether nangkehap labangso alam abangsi neli nangthanji lapente nangpachiniji. Kosonsi nangtum aphan nangkether nangkehap abang kaphereredetji ma, dei, kaphereredetji ma lapente keludundedetji ma, labangso alamsi neli nangthanji. Lasi neli laso alam nangthanthe aphrang aphrang isi a-video do, lake sarpemar, dei. Lasi lapusonlo rat atum aphan kether pusonlo, lapen kepapherelo, kepapherelo, ketherlo, dei, kepalulo. Lasi laso sarpemar lapusonsi ningjelo, lasi neli alang kaningje apot abangke neli ningje damdelo, a-video si neli nangpaklangpo. Sitame nanglitum a-video ta theklongpo, sitame langthutha. Lasi a-video le lang nang. Along ta pelek, pelek jam ta toto mati si. Ta thekak jam toto mati, hai ta tok lamang. Jene nangtum hem along banghini pulo tangte la banghini ke BJP lo mati. BJP pidun nangpo, nangtum hem ke bangkan lo. Putar. Bang time ta banghini, nge nangtum ke BJP lo bo. Apa BJP si pivet lo bo. Nombor ke Phangphung kuri longle dei. Laso boso abangke pura survey tu, take. Pura survey a-form de, lasi ladak pensi mo scheme sitame itum langpo. To apot pensi lang-et si mo komat ma belek a-party along dun pulote halatum ke longlelo. La BJP along kedo atum si longpo. Ajat a-scheme ta daksi longlap. Lasi la survey assessment report abangke non 20 tarik lo tangte nangpale non la apen ako isi dolang. Alang ningjelo nangtum hem ke BJP lo, lasi alang ningjelo nangtum hem ke BJP lo, lapente vote, bang ko-an lo vote kejokji, mate nangtum hem pen bang ko-an lo kedo. Lasi BJP aphan jok nangpo. Alang pulo survey doji. Te survey doji pusi alang itum aphan nangpachobailo, nang lapen itum keduk kelak aphan nangther-ilo, nanghap-ilo laso ke survey pen. Lasi kadokave a-Karbi arat inglong aso akhei atum an. Lasi laso ke survey pulote nanglitum pheredunri, lapente ludunri. Si lasonsi kaningjeji pulo, je nangtum ke BJP amonit lo, sitame vote kejok ahut ke nangtum BJP aphan jokjedet, APHLC aphansi jokrong. Lasi nangtum ke thang sorkar pen ta thang kachingthur ta longlelo, thang avarsai ta longlelo pusi kaningje dam pulo. Lasi itum aphan nangkether-i, nangkehap-i, lasi itum aphan ke nangkepalu-i, lasi kadokave a-Karbi arat inglong aso arat do-an sitame ludunri lapente phereri. Lasi itum thang, thang itum aphan ke thang nangke-survey-ji ta avelo, ajat ta avelo. Hadak ke nangke BJP aphansi kejoklo, nangke APHLC aphansi jokrong, nangke Congress aphansi jokrong puke klangklelo haladak ke. Hadak ke klangklelo. Lasi kadokave ta laso lapu laso asarpimar kaningje alam abangke lake ili nanglitum kali, nelitum kali, kadokave a-Karbi arat ke ludun nangne. Lasi ne kai puverlo mati dei, BJP atum ke itum aphan nangkepalu nangkechongthui si aduk nangpayang plung. Kadokave ta ludunri reset tu. Lasi ne dak neli ahin pen pudunlo, lasi nanglitum lapuson abangke dengri je Karbi arat aphan, inglong aso aphan, rong aso aphan, nanglitum lapuson kether kehap kebai, kabai kachokai pen ke nanglitum rat aphan therri hapri. Laso amei along kachetongdun atum an tame laso ke-survey kaningje amen, laso asa ke-survey amen pen ke kadokave ta lulelo pusi neli ning theklonglo, lapente keludun aduk yangdun plungplelo pu abangke neta ning theklonglo. Nanglitum labangso amei ahut kedodun atum an aphanta neli ahin pen ning thelo, lasi ludunri BJP asorkar along ke ludunri lapente ludunri BJP amonit atum nangkethan nangkemum alam ke sop chobai. Kechobai si latum ke anung chevek lun. BJP atum nangthan laso ke-survey pu amen pen sitame nangthan nangther-i nanghap-ilo, lasi latum ke chobai. BJP atum ke kachobai, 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 latum ke anung chevek lun. Latum ke mo nahok le dam ta latum ke chobai ke chepon lunlo latum ke. Lasi BJP amonit aphan chetonglong, ha nangthan nangmum pute haso amonit aphan ke nangmathanoi. Laso amonit anung ke kachobai adum si chevek lun. Lasi laso chobai adum lapen laso kachobai alam nangkethan along abangke nanglitum keludun aduk yangdun plungri. Lalo. Lasi BJP atum la-an kerelo ilitum aphan torch arjan ta nanglar plot. Non ke itum ke kisi arjan si longrong lo. Kopilo non nanglar-etlo ke di. Non nanglarlo netum aphan ke torch arjan pen non kisi arjan si nangpilo. Lasi nangtum jonghe le a-signboard nanglar, jonghe le arjan nanglar puvoiphit sitame APHLC kekroi abangphu arat atum aphan an ke nanglitum aning ke lar un-e. Nangtum hala a-signboard lapente arjan si nanglitum laso a-torch si nanglitum netum aphan nanglar unchotji. Sitame kadokave APHLC along kachepa-okdun kacherapdun inglong aso akhei do-an aphan ke nanglitum aning angthin lar un-e. Jonghe le nanglitum therhap, jonghe le pachobai. Nangtum ke chobai vekpo, the nangtum ke nangnung si chevek dunlo ke kachobai apotsi. Lasi jonghe le pachobai, jonghe le chongthui, jonghe le ther, jonghe le hap sitame non ke chongthui un-elo. Athe nangtum monit aning ke nangtum lar un-e. Monit aning aphan ke nangtum lar un-e, non la itum aphan la APHLC aphan ke nangtum torch nanglar plotlo, kisi nangpilo, kisi nangpilo cholo nangtip pongpong detpo apudum. Dei, lasi monit aning ke lar un-elo. Pirthe le nanglitum nanglar sita. Lasi neli ahin pen choningrilo, APHLC along keklem kedam abangphu do-an lapen kecherap kachetodun kadokave itum inglong aso atum an kadokave ta nanglining chelar dunri. Itum aphan signboard si, signboard si nanglar chot, arjan si nanglar chot. Sitame itum aphan ke ining thin ke nanglar un-e ke di. Lasi latum nangkelarji aphan ke bor-ipiji. Latum nangkelarji aphan ke bor-ipiji, chobaipiji, kepachobai pen loksi nangthan nangthanji. Lasi latum ke BJP along keklem kedam kechepangtangdun atum ke lake anung si chobai adum ke chevek lun. Lasi BJP amonit aphan chetonglo, BJP amonit aphan charjap rong kechingki along pirthe alam nangthan tahai mene sitame ludunri. Ne lasi than lem bomlo, latum ke anung ke kaita kachobai adum chevek lun. Lasi ludunri kadokave ta. Lalo. Self help group atum aphan kebai, latrine chonghep amen pen kebai, keron ahem kangrai amen pen kebai, tovar bokroi amen pen kebai, dilong kiru amen pen kebai, lahai pen kebai, kebai, kebai si meeting armu kechepa-ong-i BJP atum ke. Sitame BJP along kedun a-Karbi Anglong aso akhei an seta hadak kedun atum ta lata APHLC amonit angse. APHLC along nangkedun tang, lapen APHLC aphan aning kachethe tang, lapen te kedamtang a-election anta APHLC aphan kejok tang amonit atum si ladak ta BJP along kedun. Lata kopilo, mo pen ne thanlo mati. Laso keron ahem kangrai, latrine chonghep, dilong kiru amen, arli bokroi amen, la tovar bokroi amen, la jangje je self help group longji mene, chunji mene pu ajoine si lata kedun chot BJP a-meeting ta. Pirthe amen en pen chongthui chobai seta un-elo non apor ke. Un-elo. Kadokave aphan le nangtum jonghe chongthui ta un-elo, lasi ne nangpui pu abang ke nanglitum labangso achobai adum abang nangnung chevek lun nangnelo, labang ke nangtum chevar chornoi. Lapen te mesen along vangnoi, chobai bepin. La mesen mesen kachethan ahokpet alam, kitap along ketok ateng. Lapen ejakong kosonsi do nangji ma, longri kosonsi kecherai nangji ma pu ahokpet kematha atum along vangnoi, lake APHLC along klam along. Ladak le vang hala nangtum nangnung bhari kachobai adum chevek lun abang ke var kangphit. Chevek ver nangnelo. Dei. Lasi lalo. Lasi kadokave ta ludunri, self help group amen atum ta ludunri, lapen nanglitum arong tovar kaheno bokroi amen pen ta ludunri, lapen te nangtehem a-latrine chonghep amen pen ta ludunri, lapen te nangtehem ahemso kangrai amen pen ta ludunri, lapen te nanglitum arong dilong kiru amen pen ta ludunri. BJP atum ke lake kilu, kilu, kilu. Re-o mate kilu. Lasi alangtum kilu anpar kilu lang. Lapen itum aphan ta alangtum kosonsi akilu mate itum aphan ta nangkepalui pusi latum ke nangkeklem. Lasi ludunri kadokave Karbi arat do-an, Inglong aso do-an ta lasi ludunri BJP along ke.